Tiga bahan ini bisa redakan batuk kamu. Jahe memiliki efek anti peradangan, antitusif, dan juga melegakan pernafasan. Sedangkan vitamin C di dalam lemon memiliki aktivitas untuk meningkatkan sistem imun tubuh. Jangan masukkan madu dan lemon pada saat airnya panas ya. Tunggu dingin dahulu karena vitamin C dan kandungan enzim dalam madu bisa rusak jika dimasukkan ke dalam air panas.